Yazi baba shwande indaba ezimnandi. Ezimnandi ezani? Ah. Yazi lami khonapha ngilankani baba. Eh. Ngithola umsebenzi phela. Owani? Baba ngithola umsebenzi olemali. Owani? Obhadalayo. Owani? Umsebenzi wokuba ngu-assistant. U-assistant ka-driver. Labana aba-driver lezi imota lezi ezinkulu lezi kuthiwa ngu-class bani laba kumbe ngu-class 2 laba. Ezilamaviri amakhulu lezi. Ezithwala ezilamathenki angaka so amabhabha la. Amagonyethi. Yizo sibili zenezo. So assistant ka-driver usenzani? U-assistant ka-driver kuthiwa ngibe ngu-assistant wakhe lapho ahamba khona per trip. Ngibe ngidlayo khonapha ngimonitha yonke into eyenzakalayo. Imali yakhona baba. Hey. Kuthiwa imali. Baba, vele ukuvele ngiphume la ku-trip ngibuyanikwa 50 USA cash. Uhamba lo driver. Ungihamba lo 50 USA cash. Hayi. Yazi uNkulunkulu uyangenela. So wena nxa ukhangele igundwane lelo kuzinto ezihambani kuyahlala ndawonye. Igundwane lezambane. Uhamba lendoda omunye umuntu ubusuku bonke, mina ngilale ngedwa ubusuku bonke. Inhlanhla yona leyo. Awuboni it is demonic. Hayi baba. Anti ngiyabe ngihamba laye. Ngithole 50 US baba, ngahamba laye ka 10, 500 US ngenyanga. Khona ngahamba laye more than 10 times. Ah. Ha lokho ngeke ngikuvume nkosikazi. Hayi. Lale ngedwa mina umfazi wami kuthiwa ubhizi ungasithi ngama-truck. Umonithani? Wayengamonithwa umuntu oyindoda. Hayi. Baba shangekele kuvuma. Hayi. Ngeke ngikuvume. uNkulunkulu esinika sibili Hayi. inhlanhla so esinika ngendishi. Asonhlanhla le ichitha muzi. Ngabiza inhlanhla ichitha muzi ngenhlanhla. Ichitha muzi lento ofuna ukuyikhuluma ukhuluma ngayo le. Into ongayenza wena nxa kusehlula woda kumbe imbhida kumbe ikhabishi uthengise njengabanye abantu. Ungangitsheli ngechitha muzi ungitshele ukuthi kuthiwa khona yinhlanhla. Inhlanhla umfazi wami alale ekhangele ukuthi mina ngilale ngedwa. Baba, Ukutshoyo. mina ngiyabe ngimonitha into ayebithwele Akula umuntu kumonitha, uyabumonitha yena emonithe wena. Yena So baba kalandaba yi-monetization. la, yena vele kalandaba la yelwana ubaba. Yena uyabe ehamba okwakhe ukukhangelana lo mgwaqo le-steering sakhe. Mina kwami kuhlala eceleni ngibona phela ukuthi into yonke ihamba ngendlela. Baba sembuye le mali shuwe ekuseni. Othi lezo izilingo zami kuzenza isilingo esayehlula ulokhu zenu uAdamu ensimini yase-Edeni.